Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 13 kaw nna 23. Yesu gaw Kesaria Hpilip ginwang de sa du yang, shi a sape ni hpe, Masha Kasha gaw kadai wa re ai, ngu nna masha ni tsun ma ta? ngu nna san ai. Shanhte htan let, nkau mi tsun ai gaw, Yawhan Baptista, kaga ni tsun ai Elia, bai kaga ni gaw Yeremia, shing n rai, myihtoi langai ngai re nga ma ai, ngu htan ya ma ai. Shi shanhte hpe, Nanhte nan gaw ngai hpe kadai wa re ai ngu myit ta? nga nna san ai. Simun Petru htan let, Nang gaw Mesia ngu ai hkye la ai Madu, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, ngu wu ai. Yesu shi hpe htan let, Yona a kasha, Simun e, nang a lu nit dai. Kaning rai nme law, ndai lam shan hte sai gaw, nang hpe madun dan ai n rai. Sumsing lamu na nye a Wa she nang hpe ndai lam madun dan nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na a chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu hpe kamsham ai lam, Petru tsun shapraw ai lam ni hpe na la lu ga ai. Dai ni kabu gara shiga hta e, Madu Yesu gaw kasa ni a myit kraw hta shi kadai wa re ai hpe chye la sai hte rau, shi a ruyak jam jau hkam ai lam, ap nawng daw jau ai lam ni hpe matut hkaw tsun dan nga ai. Dai lam ni na la sai majaw, kasa ni gaw hkrit kajawng mat nna, nni nkri jam jau hkam, sakse hkam ra na lam ni hpe atsawm n chye madat shi ai Petru gaw, Madu Yesu hpe makawp maga nna tsun mat wa ai. Teng sha nga yang, Madu Yesu sharin shaga ya ai si hkrung si hten ngu ai lam gaw, mung sung, ga sung rai nga ai. Dai hta sha n-ga, shingra tara hku nna mung, si mat ai ngu ai gaw, prat nnan hpe jaw ya ai lam rai nga ai. Shing rai, hpun langai byin wa na matu mung, nli tum gaw ga kabrang ra ai. Bai, ma shangai na matu kanu gaw shawng nnan machyi hkam ra ai. Hpun lap lali ni prut pru wa na matu mung, alap dingsa ni run hkrat mat wa ra ai lam ni hpe shawng sharin dan nga ai. Dai hte maren sha, anhte ni mung, htani htana agring nga ai asak lu la na matu gaw, shawng si ra nga ga ai. Anhte ni Madu Yesu hta si mat ai hte, anhte hkum nan si mat ai. Anhte hkam la ai wudang hpai let, ap nawng daw jau ai lam ni galaw shakut shaja nga ai. Rai yang, ya ten, nang ngai ruyak jam jau hkam let, Madu Yesu a hpung shingkang hta shang lawm hkam la lu na jin jin rai nga sai kun?